ХӀинца расположение. ХӀинца вай доьлхуш йолу меттиг ЧӀармах кхаччалц бу. ЧӀармах, машенехь ЧӀармах кхаччалц бу, вай йоккхаза хӀийлах чу дуьсур ду. ХӀийлах чу хӀара. Осухин цигара дӀакхийтта деза. ХӀара меттигахь хила еза шу, ЧӀармах меттигахь. Ша билгалъяьккхина яц. ХӀара ТӀаккха хӀийлаха цига уллехь. ХӀийлах йоккхаза ю. Шуна юкъахь 2-3 километр, 3 километр, 4 километр расстояние шуна юкъахь. ТӀаккха цига ваха веза. Цига вай цкъа хьалха хӀийлах кхочу тӀехула. Цига чу диса деза вай, важа дӀа ЧӀармаха лаха ю. ЧӀармах машен дӀа тӀе ветта хаьркина. Дала мукъалахь, хӀийлах дан арадойла ду-кх вай. ХӀокху тӀехь яздина ю, хӀийлахахь ю аьлла, ВендгӀа. По преданиям, здесь жили гендаргнойцы, аьлла яздина ду, этническая группа. Гендаргной, бӀов мичахь ю, кешнаш мичахь ду. Хьовсур ду-кх вай, Дала мукъалахь, цаьрга. Дала мукъалахь. Вай тайпана бӀаьвнаш.